Аԥсны зегь раасҭа иҿоу, имаҷу раионуп Тҟәарчал, иара иаҵанакуеит 11 қыҭеи ҳаблаки. Аибашьра ҟалаанӡа араҟа аԥсҭазаара еилашуан, иҟан азауадқәа, еицырдыруа Тҟәарчалтәи ашахтақәа рахь аусура ҳәа иаауан Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра рыдагьы егьырҭ ареспубликақәа рҟынтәи. Ҳтәыла егьырҭ араионқәа зегьы амшын аҿықә иахьаԥну иабзоураны ирымоуп атуризм арҿиаразы аҭагылазаашьа бзиа, аха амшын ыҟамзаргьы Тҟәарчал злабеиоу рацәоуп, атуризм ахырхарҭала аҿиара амҩа иануп. Аӡәгьы игәы иаанамгааит ара егьырҭ ақалақьқәа иреиԥшуп ҳәа. Мамоу, урҭгьы уахьгьы иҟоу рацәоуп, иҟаҵатәу рацәоуп, аха ара зынӡа иаҳа ирацәаӡоуп, ҽакалагьы иазныҟәатәуп, ҽакалагьы иааҭгылан иахәаԥштәуп абри иаҭаху аԥхьа иҟаҵатәу ҳәа. Убри аҟынтәи сара абра аԥхьаӡа аусура сналагаз ус сҳәеит, абри Тҟәарчал ақалақь ҩаԥхьа, усгьы ижәдыруеит, ара нас аус зуаз азауадқәа рацәан, нас ҳара иҳамаӡамызт абри атуризм иадҳәало ҳәа. Ара ус ҳаӡбеит, атуристический промышленный ақалақьны иҟаҳҵоит ҳәа, убрахь ҳхы хоуп, иҟаҳҵахьоу рацәоуп, убри иадҳәало. Ҵыԥх иаҳзааит 50 000-ҩык аԥсшьаҩцәа, мышкы аан еицақәоу роуп, урҭ ара аӡәгьы даагылаӡом. Уи угәы шьҭнамхыр ауӡом, избанзар убыс хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла иҵегьы аҽаԥсахуеит, иҵегьы нас ишнеиуа ауалафахә иаланагало иалагоит, сынтәа ҳазыԥшуп, нас 40 инареиҳаны, иара убыс абиуџьетгьы иаланагалоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, 5 миллионк инареиҳаны, ус ҳаззымԥшуа. Тҟәарчал туристтә хырхарҭаны иҟалеижьҭеи рацәак шымҵуагьы, есышықәса еиҳа-еиҳа аларҵәара аиуеит Аԥсныҟа иаауа асасцәа рыбжьара, иуникалтәу арадонтә ӡыцхәраақәа атуристцәа аднаԥхьалоит, аинфраструктурагьы ацхраара иаҿуп. Аҟармара аганахь уназго амҩа акаҭран ақәҵара арбоуп аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, иаарласны аусурақәа ирылагараны иҟоуп. Амҩа аныҟаҵахалак, хымԥада, урҭ аҭыԥ ԥшӡарақәа рбаразы имҩахыҵуа рхыԥхьаӡара иацлоит. Убысҟан апоток рацәаҩхоит, иаауагьы рацәаҩхоит азыҳәаны, нас иара убыс иазгәаҳҭеит, иаауа 40 мааҭ ақалақь иаланагаларц. Ҳара иахьа убыс ҳгәы иаанагоит, абри убас иаҭахуп, убас ақалақь ианыԥшуа иалагоит, хәыҷы-хәыҷла абас ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа, уи ганкытәи. Егьи, еиҭах ҳараӡак ихаданы иҳамоу, ҳара ара иаҳзааигәа иҟоуп аӡҭачқәа ҩба, убри, убрахь амҩа аҵара ҳгәы иҭоуп. Нас Урыстәылантәи аус зуа ауаа, аспециалистцәа ҳәа изышьҭоу, убырҭ ираҳҭан, амҩаԥгара иаҿуп, Безымянное озеро. Убри, уи территориалагьы ара Тҟәарчал иазааигәоуп, аха Очамчыра аганахьоуп иахьатәу, аха ҳара убри амҩа аҵара ҳгәы иҭоижьҭеи 20 шықәса инареиҳаны убри амҩа ҳазҿлымҳан, амҩа ҟаҵаны, абри рыҵатәи заповедник ҳәа изышьҭоу шыҟоу еиԥш ҳҟамларгьы, хәыҷык ҳаиԥшны иҟаларц азыҳәан убри иахьа сара агәра ганы сыҟоуп, уи сара ара ус зуа сыздырам сымуа иҟалаанӡа, аха ушьҭан иааиуа изымариахоит убри амҩа аҟаҵарагьы, иара ус азыԥшаарагьы. Ус имариамзар акәхап, нас, аԥара, аха Аԥсынтәыла иахьа ус агәаран аҵаны иқәгылан ашәа имысуазаргьы, ҳара ҳахь иааԥшны аинтерес змоу рацәаҩхеит. Ихахьы игеит аԥыза-министр, убыс ихахьы игеит аҳәынҭқар, абри апроект ҟалар, нас абри ишадгыло, убри аҟынтә убысҟаны иҵегь ҽа хаҿсахьак аашьҭнахуеит ақалақь Тҟәарчал. Иҳәатәуп, иааиуа ашықәс азы араион иаҵанакуа ақыҭақәа рҿы амҩақәа рыҟаҵара шхацыркхо, аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Тҟәарчал ақалақь аҩныҵҟа ахақәиҭра амҩаду акаҭран ықәҵахоит. Ҳаԥхьа иааиуа ашықәсқәа рзы абри Беди аҽгәареи амҩаду ауигь уахьгьы 15 километроуп, убригь инвестпрограмма иалоуп. Ҳара ҳбиуџьет ала абри ахрам ахьгылоу 3 километрак убри ҳара ҳбиуџьет ала, аҳәынҭқарра аԥыза-министр иоуишьҭуа ала, убрагь амҩа аҵахоит. Тҟәарчал ақалақь ахаҿра аԥсахразы имҩаԥгоуп аусурақәа маҷымкәа, хымԥада ирацәоуп еиҭа иззааԥсатәу. Урҭ зегьы аҵыхәтәанынӡа инагӡахоит, иҳәоит араион ахада. Ақалақь агәаны ахәыҷқәа ахьыхәмарша, рҭаацәа рыԥсы ахьыршьаша аҭыԥ ҟаҵоуп. Астолб қьаҭ ахәмарра зҭаху илшоит арахь дымҩахыҵырц. Амҩахәасҭақәа рҿы ишьҭаҵоуп ахаҳә, апарк еиқәыршәоуп иара убасгьы лашарбагала. Ҳара ҳазҿу ақалақь аҿы иахьа ҳатәи аамҭа зҭагылоу ахәыҷқәа рыԥсшьарҭа 15 миллион иҳазтәеит. макьана хәыҷык ҳаламгаӡац, аха уигь ҳалгоит. Иара анаҩс еиҭах иацаҳҵоит, 21 миллион абиуџьет иалаҳҵеит. 21-гьы зхаӡом, аха уигьы адгылара ҳаиҭеит аԥыза-министр, сшәыцхраауеит ҳәа ҳаиҳәеит, саԥшаауеит ҳәа. 30 миллион убри ашықәс иалагӡаны афонтан ҳәа убри ҟаҳҵоит, уи ақалақь Тҟәарчал аҿы иҟаӡамызт уҩыза. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы атәыла ахада идҵа инақәыршәаны араион аҟны инхо ауааԥсыра рырманшәаларазы еиҳа иҵару азҵаарақәа рыӡбаразы иҟаҵоу маҷым. Абар ахыркәшарахь инеиуеит ақалақьтә џьармыкьа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа актәи аетап. Уи аусура анхацыркхалак, хымԥада, араион иаҵанакуа ақыҭақәа зегьы рзы даара иманшәалахоит. Дара ирылшоит раарыхра аџьармыкьахь ацәыргара. Иара убыс аџьармыкьа ҳәа уажәраанӡа ишәҳәаз, уи даара џьабаа даҳбалеит, иҭоуп ҳәа расҳәар сҭахуп Афонтәи аԥешьара аиҳабы, Рыҵатәи аиҳабы, 20 миллион аԥара ҳарҭеит ҵыԥхцәа, ҩ-хәҭаакны иаҳшеит абри. Аԥхьатәи ахәҭа 25 миллион ақәшәеит, уашьҭантәи ахәҭа ҳаԥхьа иҟаҳҵо ҳәа иҳаӡбаз 100 миллионк инарҳаны иақәшәеит. Асмета ҟаҵаны ҳаналга, аԥыза-министр ҳаицәажәон, иҳаԥшаауеит, аха хәҭаа-хәҭаала иаҳшап ҳәа саиҳәеит. Абас ишышаны, шықәсык ала иаҳзыҟамҵозар, егьи ашықәсы иаанхо наҳагӡартә, усурақәа наҳагӡартә иҟаҳҵап ҳәа сақәгәыӷуеит, иҭабуп ҳәагьы иасҳәар сҭахуп, абас адгылара ҳаиҭаз. Иара уҩыза аџьармыкьа Аԥсны акәым, Аԥсны нҭыҵгьы ус иҟамзар ҟалап, убри угәы шьҭнамхар ауам, иара ажәларгьы иқәынхогьы иҭабуп ҳәа иарҳәоит, абри аҳәынҭқар иоума, иара иоума. Аџьармыкьа иаакәыршаны игылоу аҭирҭа маҷқәа зегьы ԥсаххоит, иқәганы ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәо иргылахоит. Тҟәарчал асветофор инаркны ақалақь уаналало ахагьышьырҭа аҟынӡа амҩаду аганқәа ашьаҟа ауаа рныҟәарҭаҿы ахаҳә ҟьаԥс шьҭаҵоуп. Ацҳа акәзар, аиҭарҿыцразы аусурақәа цоит. Ишдыру еиԥш, Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылан. Иахьазы араҟа аспециалистцәа радыԥхьалареи иахәҭоу амаругақәа рыла аиқәыршәареи рзы араион анапхгара атәыла ахадара рыцхыраарала ирылшо зегьы ҟарҵоит. Бзиала салагоит, абри хымзк рыла 18 уада хәыҷқәа иит. Ашықәсқәа аан хәҩык иреиҳаны хәыҷқәа инымнеиуаз. Уажәы 18 хәыҷқәа иит ари ахымз рыла. 180-ҩык рҽырхәышәтәит иара убри ахәышәтәырҭаҿы. 180-ҩык. Абыржәы иааскьа еиҭах сҳәоит, аҳәынҭқар, Аԥсны аҳәынҭқарра сара ҳахьеиқәшәаз, абри Тҟәарчал хәыҷыхәышәтәырҭаҿы иҳамаӡам абри аԥҳақәа ҭызхуа, КТ ҳәа изышьҭоу. Уи иаԥсоуп 12 миллион. Исҳәеит, абри ҳамазар, ушьҭан аԥхьа азыҳәангьы ихәарҭахар ауеит ҳәа ахьасҳәаз, аԥара зысԥшаауеит ҳәа сеиҳәеит, 12 миллион, ус ҳаицәажәеит аԥыза-министр сареи, ушьҭа аусурақәа ирҿуп, ашықәс аӡраанӡа убригьы абра ишьақәдыргылоит ҳәа гәаҭаны иҳамоуп, уи даараӡа ихадоу ақалақь азыҳәаны. Ақалақь аҟны игылоу аҩнеихагылақәа рхыбқәа рыԥсахра иаҿуп. Аԥыза-министр иазоуижьыз аԥарала араҟа аусурақәа мҩаԥыргоит. Горки имҩаду аҟны инхо Шамил Ҭориа иажәақәа рыла, акыр шықәса изыргәамҵуаз акы акәын ахыбрақәа аӡы ахькылсуаз. Иҟарҵомызт, 10-тә, 15-тәгьы ҳнеихьан, иҟарҵом, иҟарҵом, уажәы иаҿуп, абжьы шыҟарҵо, абжьы до конца иҟарҵароуп. Ҳҭынчуп. Ақәа кылсуама, пять-четыре еиҵажәа, зехьынџьара ақәа леиуан. Апашник заҟантә иақәҵан, хыхь ирхыԥхьеит. Цахәыжь ибзианы аҵара иаҿуп. Иҳәатәуп, Аԥсны имҩаԥысуа ашьапылампыл азы ачемпионатқәа Тҟәарчал шалахәым, аҽазыҟаҵарҭа ҭыԥқәа ахьрымам иахҟьаны, уи аҭагылазаашьа аӡбаразы иахьа аусурақәа хацыркхоит, иҳәеит араион ахада. Апроект асмета ҟаҳҵахьеит, 200 миллион аԥара аҭахуп. Ҳара ус аусура ҳалагартә ҳара иҳамоуп алшара, аԥхьатәи абас 5 миллион ҳара иҳамоуп. Уи ашьҭахь Аԥсынтәыла нҭыҵ инхо ҳҩызцәа ҳауцхраауеит ҳәа сарҳәеит, абри аполе ахадахьы искусственно иқәырҵо узаахәоит ҳәа сарҳәеит, уи иаԥсоуп 12 миллион. Но сақәгәыӷуеит, ашықәс нҵәаанӡа убри наҳагӡап, иааиуа ашықәс ҳазҭало абри ашьапылампыл иасуа Аԥсынтәыла иалахәӡам Тҟәарчал. Иалахәӡам, избанзар аԥара ҳамоуп акәӡам. Аҽахьазыҟарҵо ҳамаӡам. Убри аҟынтәи сынтәа убри наҳагӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, убри, иани, Сшәыцхраауеит ҳәа ҳазҳәо зегьы срықәгәыӷуеит исыцхраауеит ҳәа. Исидор Дочиа иажәақәа рыла, рацәа аҵхразы ашахтақәа аусура иалагарц азҵаара аӡбара иаҿуп. Уи рхахьы иргеит афирма «Тҟәарчал Уголь» аусзуҩцәа. Аспециалистцәа уаҟа аҭыԥ ишахәҭоу ианҭырҵаалак анаҩс аусурақәа хацыркхоит. Усҟан аҭыԥантәи анхацәа усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәара алыршахоит. Иахьа иара абри арацәаҵха аусурақәа мҩаԥыргоит. Ашықәс нҵәаанӡа сара агәра ганы сыҟоуп, ашықәс нҵәаанӡа аусурақәа шрылаго. Уи ус хәыҷык ихьанҭоуп, хәыҵа уанхәыцха, уа аусутәқәа рацәаны иамоуп, амықәмақәа рацәаны иацуп, аха нас издыруа инженерцәа ҳәа изышьҭоу убырҭ аауеит, нас ара инхоит, ҳара 20 шықәса, 20 шықәса арацәа ҵаҳхыртә еиԥш ҳамоуп, абри иҳамоу азапасқәа ишьҭоу ҳамоуп убри аҟынтә, насгьы еиҳараӡак гәышьҭызхуа иҟоу 1000-ҩык инареиҳаны аусурҭа роуеит. Атуризм аҿиара, ашахтқәа русура ахацыркыра, Тҟәарчал хәыҷы-хәыҷла аизҳара амҩа ианылеит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы.